Japhuru break up wngo, break up. E word no khna khe joto borokni reaction bahai jani kaisa wngo. Ma babu phwrwng phwrwngo. Sister khe sao, "Ani bachwi no dada ang no nai nanai." Brother khe sao, "Dada pogwi thanchidi, bwskang teibo kaham mannai," hwnwi. Tei dol rok khe sao, "Are bondo thut, pogwi maya khodi nwng tabuk phano. Thut bad sidi himdi do party khlai laiwano," hwnwi. Phiya sabo saiman, o borokni bwkha bisingo tamo wngwi tong, japhuru break up wngo. Monimung bai thango, lengma bo nangwi maya wngo, thangwi tongnani chaitogwi bo maya wngo. Poilani simi je imang nugwi phaimani, tei o borok phunugwi phaimani bebak kwmai thangbaikha. Phiyokjak mokol kap rw ano, mukumjak mokol thunani muktwi rw ano. Japhuru mokol mukhum khe bini mwkhang nuhoro. Kokthai kokma salaima rokno muitu mano. Tongwi maya wngo, yathai yak bwkha kwlwio. Aswk sal kwdwkma je bo bai tongwi phaimani, daily kok salaimani, daily walaimani, tei daily thesra thwnglaimani, bahai khe pokma sinai. Sakno kokma swngo, tamo kaham wngma glak kha da hwnwi. Tesa agini hai khe tongwi manglak kha da hwnwi. Nwng ba ang bai agini hai khe tongma glak kha da hwnwi. Ani life o phaisidi ba phirogwi, tesa agini hai khe tonglainai. Saimaya nwng hai khe kwlangwi tabuk ang bahai kosto wngwi tong. Imang le kwnwini bisingo nugwi phaimani, nwng se tabuk kwrwi kha ani langmao. Bahai tongmanai, bahai.